Demat, ur goulenn eo, pe oad e an douar, koz noe pe koz ur c'hoaz. Cheñchet neus kal sabouenn an dud war ur planedenn a red an amzer ha da heul o doa eo da brizia e c'hoad. Setu un diveradenn eus istor oad an douar. Krog gant gres en en amzer, setu nebeut skouerioù. Gant ar barz eziod e vo eskrivet un istor eus ar bed divar ar mythologiezhioù eus e amzer, men e reas meneg ebet eus un deiziad. Evit Platon e oa bet krouet ar bed gant ur surdoue, men e oa deiziad ebet ken ebet. Evit Aristote e oa peurbadel an douar. Cheñchamantoù a veze, met en em gem pouez a rent, a neuze e chome digem an douar tampedam. Un tamm diseñvel e oa ar jeu gant ar stoiket a balamour da benañ an distro peurbadel. Vezo e tremen e istor ar bed en un doare kelriek. Gout e meur a vilier ou a vloavechou et istro e ar memeseuliad d'ar voujou, envel ouz are hag a oa c'hoarvezet a rok. Sarpoenchou diseñvel war ar bed a oa neuze. Ur bed peurbadel gant ur c'hempoez dibaouez evit Aristote, peurbadel gant ar voujou kelriek evit ar stoiket, hag ur bed krouet d'ur c'houlz resis evit prederien all. Tabutou a oa di war ben patromou ar bed, met biskoaz no deus klasket de lierien ar bet krouet, prizia deiziad e grouidigez. Hervez ar bip e oz kler an trao, ur grouidigez zo bet. A divar an dar voujou a gant tudennou renable dentestennou e c'heller sevel ur gronologiez. A ba oe a c'henta kanvet goude Jesus Christ o deus klasket tud zo jedi deiziad grouidigez ar bed hag an douar. Kavet o deus e oa bet krouet an douar war drope war mil bloaz a rok Jesus Christ. Dio deori an dizlavarius a oa neuze, met beteg ar grenamzer e doa ini Aristote e c'hen war istor ar bip. Pevarzek vet kanvet et iskleri ar filozof Jean Buridan, dam sonj ez eus bet eus ar bed da viken evel ma seblant e kompren Aristote, daoust ma eo fos ke mense vez ur feiz. Ne oa tabut bet war oad an douar, pur liesa e sonjet e oa bras kenan. Var lec'h e vo dilezet ezennou Aristote evit distreiñ da istor ar bed vez ar bepl. A chronologiezhioù ber a zeujont da vez an dave e pa daou gantvet. Tapet e vo e bet ar skantourien gant un derzien gronologel. Ekerzh ar c'hwezegvet hag ar seitegvet kantvet e vo e gret daouc'hant jedadenn diseñvel. An iverra, a roas 3043 bloaz a pevar-ugent a daleg ar grouidigez bedeg ar Christ, an ini ira 4900 pevar a pevar-ugent. An ini vrudetta vo e gret gant James Ussher. Veza e oa c'hoarvezet ar grouidigez e penkenta an noz a rog an tri varnugen a vizere pevar mil pevar a rog Jesus Christ. Kinigwal vo e gret gant Christophe Colomb, Mercator, Johannes Kepler, Isaac Newton, evit menegi un nebetud mil vrudet. Men memestra e oa re displegas tumadur ar menechou, garniadur ar gwiskadoù geologel, ha touladur an traoniennoù. D'ar mareze e sonje an dud e oa en em stummet hag an em frammet an douar e kerzh d'ar vodou ber a feuls, hag a livad un veur a oa an ini penna an eo. Lod ne oa ket kendrec'het gant a displegadennoù se, a klasket o deus prizia oad an douar gant ar guzennoù a jedadennoù skiantellor, dreistol divar ar cheologiez hag ar fizik hag an disorc'h o dizlavarius. Dre ma oa er gerzhet meur a-henn war un dro gant kal skantourien hag evit ma vo esor da gompren ne vo ket kiniget an teorien o dre an urs chronologel met dre demo. Krog gant an rolenn meur veurioù. E 1655 e vo ejinet un doare da jedi oad an douar gant Edmond Halley ar skiantour en deus roet e anno d'ar steret en lostek mil vrudet. Vezan e oa dous douar ar meur vorioù e penkenta, hag an holen a zo e bars oa bet degaset tamm eus an douar bras gant ar sterioù. Lavar o dare a sereljet prouio kalz kosor ar bed eget ma sonjet, men ne roas sifr bet. Ouzpen ur c'hantvet diwezhator, emileiz gant naontek a pevar-ugent, e vo e at kemeret ar menose gant John Joly. Prizia a reas ar rementat sodium a oa er meur vorioù, ar rementat sodium degaset pep ploaz gant ar sterioù, hag e kavas e oa er meur vorioù, etre pevar-ugent ha kant milion a vloavechou. Simple e oa e jedadenn, met bremañ e ouezom e oa fos e batrom. Diouzh en tu ent un darn eus ar sodium eus ar strat,
Diouzhentual, ez a kuit e meur a zoare, ha n'eo ket chechet kalz e feur a baoe ur miliard da vloavechou pezao. Sifro a zeuas eus an astronomiez ivez. E 1453 e vo e prouet gant Römer e oa bevennet tiz ar goulou. Divar-se e prouas Leonhard Euler, avraler William Herschel, e veaj e goulou ar stere de pat pell a rog tizout an douar. William Herschel ne roas sifrezis e bet, met e prouas en doa ezom ar goulou eus milionou a vloavechou evit don eus korfo kosmek zo. Ne oa ket anno eus oad an douar neuze, met eus oad an olvet kentor. Chomon men egor, met toster diouzim gant al loar. Nierz de denna al loar gant neol war an douar a grou mare o mor. Dis tummet evez ar meurvorioù gant ar gravitadur a bossou a vez krouet. Evel eus sarderez int, gorekad ar eont troiadur an douar. A balamour de lezen eus ar fizik e ouezom un dra all. Seul c'horekkor etro an douar, seul beller dioutañ evez al loar. Divar ar pers fizik else deus klasket George Darwin, mab Charles Darwin, prizia oad an douar. Hervezan e penkenta e troe ken buan an douar ma oan em zistaget un darn an ean hag e oan em stumet al loar divarne. Divar an tispelad en doa jedet, a divar an e detre al loar hag an douar e jedaz an amzer tremenet a baoe ar mare ma oa al loar tostre ouz an douar. C'hwech a anterkant da vilionou a vloavechou a gavas. Ur sif roet gantan war dro mileiskan pe war ugen. Bremañ e ouezom ne ket en em stumet al loar er mod-se, a chechet en deus e zispelad a ed an amzer. Met a bouez e voe an disorse daoust ma oa kaz revian hervez archeologourien hag hervez edad Charles Darwin. A ba oe pell o doa komprenet ar skontourien e cheche an douar a ed an amzer. Diur naden a voe studiet gant geologourien ar c'hinierez hag ar gwelezennadur. Diur naden a gaia war an tu kontrol. Gant ar glav, an avel, an nec'h, ha me war me, evez krignet, krennet, uzet ar menechou, an ocho, an torrosennadur dre vras, ar c'hinierez eo. Met gant an dour evez digaset partikulennoù bihan hag ar c'hell kweza e lec'hioù zo a tamm kroig gwiskadou danvez nevez, ar gwelezennadur eo. Ha pa weler an aspadenno eus mare a romanet eo anat ne ket chejet kalz eus ur droio a baoe o savidigez. Pez a roud a sonjal e kemer ar cheñchamanchoù torrosennadur kalz a amzer. Met petra a dalvez kalz amañ e mandalc'h. E 1601 an varnugen e tinoda se pen Henri Gautier ar sonj amzeria an douar gant ar c'hinierez. Lavar o da reas e vefe plenet ur c'hevandir dintan pemp en bloaz a tregon. Met pa gemerer e vuzulioù hag a lezenn matematik al implijet gantan e kaver milionou a vloavechou. Martezen en doa ket kredet skriva e gwenn-du un dissor hag a zis lavar e kemen testennoù ar bip. Don a reas an amzer d'an em zieubit ouz redioù ar bip, ha da an avezout pegen goreg eo an anadennoù geologel. Neuze e kredas geologourien all lavarout o doa kavet milionou a vloavechou dre brizia tiz ar c'hinierez hag ar gwelezennadur. E 1609 a anterkant e vo e roet un oad kalz brasoc'h c'hoazh gant Charles Darwin. 300 milion a vloavechou. Jedet en doa an amzer red ar c'hinierez da gleuzia un draonien en doa studiet. Hag ar vezan e klote ar sifse gant ar pez en doa studiet. Emdroadur ar boudou beo. Un dra ne c'hell e c'hoarvezo nemet e korf un amzer hir kenan. Divar temperadur an douar e teuas disoc'ho diseñvel. Tolio arnañ da voe gret evit ar wech kenta gant ar skiantour Buffon e 1690 a triugen. Sonjal a red dezhañ eo an douar ur voulvenn teuzet e pen kenta. Neuze e lakas ober boulou metal diseñvel o ment evit tommañ an eo a muzuli an amzer o doa ezom evit yennaat. Divar-se e jedas peget amzer e defe ezom ur voul a ven gant an douar evit yennaat. Lavar ou da reas en doa kavet pevarzek mil bloaz a triugen. Met war a seblant en doa kavet muioc'h, pe kas muioc'h zo ken. Martezen en doa ket kredet diskulia pez en doa kavet. Traoù a oa adreuz gant e ardod memestra. Ne ket e metal an douar. Ne yen ket an objedou memes mod en air hag en egor. Ha ne oa ket reiz e zo aret a olekad an disoc'ho en doa kavet.
Emileiz kant daou a treugen e voe a dred ar jedaden gant Lord Kelvin met gant ur patrom teorikel gwirenveloc'h, hag e kavas war dro ugen milion a vloavechoù. Bremañ e oezom eo a fos o fatrom teorikel, don ar atom d'ur diabarzh an douar eus a radioaktivelez, ha ne oa ket an avezet ar marese. Emileiz kant pevar an turkant e doa klasket ur skiantoural, Hermann von Helmholtz, priz ya oad an eol, pas ini an douar, met ar marese oa an ad ar skantourien e oan en em stumet war un dro. Vezan e teu e tom der an eol hag an energi e skignet gantañ eus ar strizadur gravitadurel. Da lavarout e sonje e teu an eol da veza bihan hag an ar strizadur se e vez e treuz furmet an energiez potentiel gravitadurel en energiez termeg a vez e skignet estum goulou a tom der. Divar e jedadennoù e priziaz e oa an eol e treugen a kant milion a vloavechoù. Daoust ma oa an doar e ober se an eni gwellañ ar oad ar marese e oezan bremañ oa direiz, pe gwer ne oa ket an avezet gwir vammen energiez an eol, an uniadur nukleel, treuz furmadur an hydrogen en helium. Don ar vammen energiez se c'hell an eol kaout ur vu ez kalz hiroc'h, miliardoù a vloavechoù. Neuze e welon e oan tabut etre ar fizikourien hag ar geologourien diwar ben oad an douar. Degadoù a vilionoù a vloavechoù ervez ar fizikourien, kantadoù a vilionoù a vloavechoù ervez ar geologourien. Don a reas fin an tabut eus un dizoloadenn graet e 1960 a pevar-ugent gant Henri Becquerel a radioaktivelez. Atomoù zo a n'eo ket stabil o nukleus. C'hoarvezout a ra ganto kas partikulennoù kuit dioutañ, teurel skilnoù, ha dont da vez ar atomoù all stabiloc'h. Reoliek kenañ eo an adenn-se, neuze dre ar c'hemantad atomoù orin a jomant, ha dre ar c'hemantad atomoù krouet e rel er jedi an amzer dremenet. Da gentañ e vo estudiet a radium hag an helium krouet gantañ gant Ernest Rutherford. E 1940 e priziaz oad ur oc'h. Daou-ugent milion a vloavechoù a gavas. E 1905 e kavas muioc'h. Kant daou-ugent milion a vloavechoù. Hag e 1905, 50 milion a vloavechoù. Padal e oa bet kavet ouzhpenn ur miliar a vloavechoù e 1905 gant Lord Rayleigh gant ar memes doare e ober. Koulskoude ne oa ket resis ar musulioù. Youzentu ne jom ket an helium krouet ermen memañ a radium, un darn an ehan ya kuit, ha youzentu all e c'hell bez an krouet gant atomoù all. E 1905 ivez, e kavas Bertrand Boltwood e oa gwell ar musulia a c'hever etre an uranium hag ar plomb. Kreski a re a strum oad an douar. Ur miliar 50 milion a vloavechoù. E 1905 a tregont e kavas Alfred Near un doare gwellañ da amzeria a reier gant isotopoù eus an uranium, eus an thorium hag eus ar plomb. Daou viliar 50 a treugen a vilionoù a vloavechoù a gavas. E 1906 a daou-ugent e voe braset e zisor gant Arthur Holmes a Friedrich Utermans, ouzhpenn 3 miliar a vloavechoù. E 1903 a Anterkant e prouas Claire Patterson e oar meteoritou a oad gant an douar. Gwelloc'h e oa studial an eo neuze rak reiñ ar c'hevandiroù n'int ket ken kozh hag an douar. Ur meteorit a amzerias. Diwar neuze e oezom eo oad an douar war dro pevar miliar anter a vloavechoù. Un oad kadarned er vloavechoù 1910 a treugen gant Mainz a loar. Echu eo diveradenn istor oad ur planeden. Da gentañ ar filosofiez, ar mojennoù, ar religion, war l'er ar skiant gant patromoù teorikel gwirenveller. Ha bremañ eo an douar kas kosor egen ma oa gwechall. Setu. Ken ur vechall en ur video all, ken a vo.